Ketika dalam udép uroe-uroe berhubungan dengan ureueng ramé atau masyarakat dan dengan sesama keluarga. Dalam hal nyoe, tanyoe na tameuputôh-putôh saudara. Ya. Na tamejak-jak, malah mengancam dan terancam. Nyan peue alamat? Nyang saboh. Ya. Nyang keudua, ureueng bagaih beungéh, meunyoe hana teumeunak, nyan na beurah. Ya. Kemudian, lam kitab Tafsirus, keudua dong. Peue geupoh tamsé, ureueng deungoe beungéh nyan. Geusumpai. Nyang keudua, nyang keulhèe, sifeuet-sifeuet nyan kiban cara takendalikan ketika nyan ka trok watèe. Jadi, nyoe mungkin ka salah lah. Tapi até ka trok watèe kiban tahadapi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tanyoe menjadi ureueng-ureueng nyang tanda ureueng-ureueng nyang pilihan, ataupun ureueng-ureueng nyang sukses, ureueng-ureueng nyang bahagia uroe akhirat. Nyang pertama, hubungan tanyoe dengan Allah Taala dan ibadat. Dan han sép ata nyan tok, juga geutanyoe geuanjurkan untuk hubungan geutanyoe dengan manusia. Sehingga Rasulullah sampaikan dalam saboh hadis, lhèe boh peukara untuk kesuksesan nyoe. Yang pertama, takwa kepada Allah, berjuang, berkorban nyoe untuk bertakwa. Ya. Jadi berjuang walaupun tinggal dalam keadaan sedih, pedih, dan na persoalan, tapi tetap tanyoe berjuang untuk takwa. Leupie that bak watèe suboh, tapi tapaksa droe untuk bertakwa. Nyan tanda-tanda ureueng pilihan. Yang kedua, wa atbi'il sayyi'atal hasanah tamhuha. Setelah dia melakukan keburukan, sabe geuyue iringi dengan kebaikan. Tapi yang keulhèe, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Jadi harus na malèe macam nyan. Karena dia si ureueng bersalah sabe. Maka berakhlaklah dengan manusia dengan akhlak yang terpuji. Jadi persoalan memutuskan silaturahmi, nyoe mandum-mandum dasar jih marah. Karena na marah, na dendam dan sebagainya. Jadi nyan menyangkut dengan persoalan penyakit hati lah. Jadi, sigoe tajaweueb ju mungkin dalam satu pertanyaan. Jadi makanya dasar pun mandum-mandum adalah daripada marah. Marah nyan sih harus na mandum, karena memang sifat dari manusia. Bahkan Imam Syafi'i berkata, "Man istaghdaba wa lam yaghdab fahuwa himarun." Ureueng nyang ka ipeubeungéh gob hana beungéh, nyan kon manusia, keulidai. Jadi meunyoe ureueng hana beungéh, beungéh, nyan keulidai keu ureueng. Jadi yang namanya manusia pasti na sifat marah. Tapi orang yang paling baik, ureueng yang sanggup menahan amarah. Hana geukobarkan kemarahan gobnyan, hana geukobar, hana geunampakkan. Dia marah hanya dalam hati tok. Ya. Makanya dalam kitab nyan disampaikan bahwa sifat marah bak manusia nyoe na sifat anjing gitu. Sifat binatang buas. Jadi dasarkan ciptaan tanyoe nyan tika na, ya. Ya, nyang kurang awak nyang putra na apui, na angén, apui beudôh nyoe, ka beudôh apui, ka apui nyoe. Jadi artinya putra, memang sifat nyan tetap na pada geutanyoe. Jadi ngon peue nyang nyan, nyan penyakit até nyan. Ha, cuman karena tanyoe uroe nyoe, yaitu penyakit até nyoe tasepelekan, hana pernah taperhatikan, hana pernah taobati, hana pernah tapeduli, sehingga akan sifat-sifat nyang hana gét nyan terus timbul. Dan gara-gara timbul marah nyan keuh sehingga tanyoe uroe nyoe timbul, yaitu putra kheun memutuskan silaturahmi yang paling rayeuk di antara dosa-dosa besar, termasuk memutuskan silaturahmi. Bahkan hana seulamat iman. Gara-gara memutuskan silaturahmi nyoe kan sekedar dosa ubeut. Nah, cuma mandua putôh ka keu mandua. Jadi hal yang paling berat mengauri Islam yang lain mantong, apalagi sesama saudara. Yang mungkin banyak hadis-hadis yang kecam tentang memutuskan silaturahmi. Makanya kiban cit cara lé geutanyoe uroe nyoe, ya. So, man wasalahu faqad wasalallah, wa man qata'ahu faqad qata'allah. Ureuëng nyang menyambung silaturahmi berarti ka disambung hubungan dengan Allah. Man bayangkan, ureuëng nyang memutuskan silaturahmi ka takoh hubungan dengan Allah. Kiban tabayangkan lé tanyoe takoh hubungan dengan Allah, sementara tanyoe udeb tanyoe sangat tergantung kepada Allah. Tapi Allah lagée nyan meuumpamakan, ureuëng nyang koh silaturahmi nyan, berarti ureuëng nyan ka koh hubungan dengan Allah. Rayeuk keucaman daripada nyan. Maka perbaiki até dari dasar. Karena dasar phon terjadi kejahatan nyoe gara-gara sifat pemarah, meunoe sifat anjing nyang na bak geutanyoe. Jadi, dia sifat, na sifat pemarah. Nah, marah nyan keuh nyang geuyue. Arti marah peue? Rasulullah kan hana marah. Sayyidina Umar memang pemarah cit, Sayyidina Ali. Jadi, peue arti-artinya, walaupun tanyoe marah, tetapi geuyue sama dengan geuyue iringi dengan sifat-sifat yang terpuji. Sifat memaafkan. Wal 'afina 'anin nas. Di antara sifat-sifat yang dipuja oleh Allah kepada Nabi Muhammad, ureuëng yang beliau sangat memaafkan. Kiban cara tanyoe barô ék tapeumaáh manusia? Bék taingat kesalahan. Bék taingat kesalahan. Nyoe tanyoe kadang-kadang na sabe-sabe jeuet keu beungéh keu ureuëng. Sabab nyang deuh bak ureuëng sabe-sabe salah. Jadi nyang nampak nyan muka ureuëng nyoe geuta-eu, muka sidroe-droe, tré-tré, nyoe nyang deuh salah saja. Nyang salah, nyang hana göt, nyang hana beutôi, han hai tem até geutanyoe nyoe deuh nyang cit kalon sigoe teupo. Pasti deuh ata hana göt. Ha. Cit deuh ju. Deuh ata hana göt. 5 minit taduek nyang ta-eu sabe di muka ureuëng nyan hana göt ju deuh. Hana paih nyoe, hana paih jih, hana paih nyoe, hana paih jih. Nyan hana göt deuh. Han meuseureh lam até deuh nyang göt. Nyoe keuh nyang keu persoalan até. Tanyoe tetap memandang ureuëng laén dengan kejahatan. Karena sifat, ada sifat ujub pada diri geutanyoe. Pakon? Karena tanyoe taanggap diri droe teuh sempurna. Maka di saat taanggap droe teuh sempurna, ureuëng laén nyoe hana sempurna. Makanya han geubi lagée nyan, itu sifat ujub. Nyang keu sifat ujub nyoe keuh nyang peureulée taobati, ya, ya. Ha, jadi apabila ada nyang sabe tapandang ureuëng laén nyang hana beutôi, maka tanda nyoe kana sifat ujub inan. Kana sifat nyang sangat kronis. Nyan lhée boh peunyakét nyang paleng kronis nyang bisa menghilangkan iman. Nyang pertama ria, nyang kedua yaitu hasud, nyang keulhée ujub. Paleng bahaya. Ya, tapi dia hana taperhatikan ada nyan. Na masalah. Apabila tanyoe sabe-sabe nyang tergambar lam até geutanyoe adalah keburukan orang, kesalahan orang, nyan berarti na sifat nyang tidak benar lam até tanyoe. Mah hantom tapeuubat ata nyan. Hantom tapeurati ata nyan. Hantom tajadi nyan sebagai persoalan. Seolah-olah hana jadi persoalan ata nyan. Nyan mulai leubeh brat nibak peunyakét jantong. Jantong dia ka idong hana lé ka meuninggai kabeh. Nyan hana meuninggai-ninggai nyan peunyakét nyan. Adak ka meuninggai dulu peunyakét nyan mantong tinggai sampai uroe akhirat. Makanya hana pekerjaan uroe nyoe nyang leubeh penting daripada mengobati penyakit hati. Teuma dia hana taperhatikan ata nyan. Jadi dasar jih nyang keu marah nyoe dasar, puncak dasar jih mandum gara-gara sifat marah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan sangat jaga hana menjadi sifat pemarah. Ya, sangat jaga. Mai dia tapeugah memang mangat, dia troh payah cit tadi. Tapi walaupun troh payah, paling kurang ka tateupeue lé. Makanya Rasulullah pernah tanya, "Wahai syaitan, iblis, pat-pat na gata bak umat lôn nyoe?" Peugah treuk hai, meunyoe na ureuëng nyang teungoh beungéh, nyan na lôn sajan. Peue nyang jipeubuet teungoh beungéh nyan, nyang ka ata lôn peugah, kon ata ureuëng laén. Nyan ingat. Peue nyang jipeubuet lé ureuëng nyang beungéh, nyan deungon teumpat lôn. Kemudian Rasulullah, padum boh teumpat, pat-pat gata hai Iblih nyang tajak bak umat lôn, nyang bak tajak bak hamba Allah, salah saboh jih nyang keuh geutanyoe nyang teungoh beungéh. Nyan beungéh nyan ata Iblih. Ata syaitan ata nyan. Nyan peue nyang peubuet lé nyan, nyan? Ha. Ha? Aneuk-aneuk dum musibah gara-gara beungéh tanyoe. Ka padahai kiban sayang teuka, nyang keu kareuna asli nyan. Karena syaitan. Maka geuyue, watée saat marah tanyoe geuyue di sembahyang, untuk maya. Dan bék taduek lagée kondisi beungéh nyan, meunyoe teungoh taduek geuyue dong, teungoh tadong geuyue jak, dan sebagainya nyan, na cara-cara lé tanyoe untuk terhindar daripada marah. Jadi memang beutôi-beutôi tanyoe, ha, geuyue jaga tanyoe dari marah nyan, sehingga timbullah penyakit-penyakit yang lain yang cukup cukup jai ata nyan. Nyan keuh nyang paleng rayeuk nyan. Makajih syaitan inan lagèe. Inan lagèe ganggu, rayeuk ju keue. Gara-gara marah ka dendam ureueng. Gara-gara dendam hasut. Peue arti hasut tanyoe? Arti jih hana seunang teungku ureueng nyang tabeungèh bunoe mendapat nikmat Allah. Kriet teuh. Tanyoe kriet ka ata droe tok kriet, ata Allah laju bèk geubi keu gobnyan. Beugeubi keu tanyoe. Ini jadi persoalan deh. Jadi nyang nyan dasar. Makajih pantas kan, syaitan hana payah jak ganggu tanyoe keu nyan, jih hanya itôb-tôb mantong bak marah. Nyan di saat tanyoe marah, nyan kana syaitan inan. Peue nyang timbul watèe lheueh nyan, nyan mandum-mandum ata ajakan ataupun anjuran syaitan. Nyan mantong teuingat. Tapi tanyoe beda geungkeun teuh, na suami teuka beungèh, hai syaitan nyang ka sampéng. Tamah beungèh laju-laju. Artinya, tanyoe taingat keudroe teuh, bèk payah peuingat lé gob beungèh teuh. Nyoe peuingat gob beungèh teuh, tamah beungèh laju-laju. Jadi, nyan tujuan. Jadi, dasar sifat marah nyoe keuh nyang geuyue nyan. Tapi tanyoe meunyoe selalu melihat tanyoe dalam penuh kekurangan, memperbaiki kekurangan tanyoe, nyoe biasa han beungèh. Nyoe beungèh sabab tapiké ata tanyoe peugah habéh beutôi. Ha, tanyoe paleng sempurna. Sehingga ata gob peugah salah. Jadi beungèh tu hana deungoe haba tanyoe. Tapi misalnya tanyoe bersikap bahwa peue nyang tanyoe peugah nyan kemungkinan beutôi, kemungkinan salah, teukeudi ureueng hana teurimong pendapat tanyoe, hana jeuet keu masalah ata nyan. Sabab hana teuh beutôi nyang geutanyoe peugah. Pakon tanyoe selalu melihat diri geutanyoe dalam kekurangan. Jadi na resep-resep jih, na resep-resep dalam tanyoe untuk memperbaiki mata hati tanyoe. Jadi nyang nyan. Jadi kan sifat manusia nyoe geucipta nyoe teuga beungèh manusia jih, dan na beungèh kan na beda-bedakan ata nyan. Jadi yang membedakan nyoe dalam kehidupan nyang keuh gara-gara obat jih kadang penyakit hati yang menimpa kepada geutanyoe ata nyan. Jadi sifat manusia nyoe pasti na leubeh kureueng lah. Ha, nyan meupeugah keu meunyoe ureueng teuga beungèh, brat apui bacut keu dit iya. Ha, jadi nyang keuh meunan arti jih. Ka teujaweueb meunoe, na lom? Jadi, tanyoe kok silaturahmi bersama keluarga ureueng nyang geugaséh lé ureueng syik dan durhaka. Kiban? Tanyoe saboh hubungan silaturahmi sesama keluarga, baik adoe, abang, adoe. Sebenarnya ureueng nyang gaséh lé ureueng syik dan sira durhaka tanyoe ureueng syik. Ya. Tanyoe takoh silaturahmi ngon keluarga. Nyang keuh, nyang berarti nyang berdosa ureueng nyang koh. Nyang koh hubungan silaturahmi nyang keuh ureueng nyang berdosa ureueng nyan. Hai, tanyoe keu ridha Allah fi ridha walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Jadi marah Allah nyoe karena marah ureueng syik. Jadi ureueng syik hana senang dengan peue nyang dia lakukan, dan Allah juga marah. Peue nyang ridha lé ureueng syik nyang tapeubuet, maka Allah juga akan mendapatkan ridha. Nyang meulapéh-lapéh ju. Meulapéh-lapéh ju kesalahan gara-gara kesalahan ata meunoe. Nyang macam timbul ju gara-gara dia beungèh keu ureueng. Ha, beungèh keu syedara, beungèh teuh keu ureueng laén. Padahai peue pasal dia beungèh man? Peue nyang kekurangan ureueng nyan? Hana geubi sapeue keu geutanyoe, hana peue. Ka hana geubi geutanyoe, paléng kureueng tanyoe hana tapayah tabi keu gobnyan. Peue jeuet nyang jeuet keu peusoalan tanyoe sehingga nyang takoh hubungan silaturahmi, peue na nyang meuwilayah tanyoe. Ha. Padahai kadang-kadang hana sép, hana sép, hana sép, hana troh keinginan tanyoe kan. Ya, dan hana troh keinginan tanyoe nyan pih adalah mungkin kadang-kadang na nyang laén nyang leubeh gét di sisi Allah. Nyang mandum-mandum tanyoe dasar beungèh phon karena tanyoe tidak tahu diri, peue tanggap peue nyang tanyoe pike, peue nyang na bak pikeran tanyoe nyan paleng sempurna. Tapi memang begitu cara berpikir tanyoe hana masalah sapeue tanyoe. Oh, na harta kakak adik-adik hana ibi keu tanyoe, hana masalah. Karena nyan hak gobnyan, atra gobnyan. Ya. Oh, na atra geutanyoe sama dengan nyang jatah hana ijok, nyan na hak geutanyoe. Meunyo tapeumeu'ah jeuet, meunyo hana tapeumeu'ah berarti na jalur. Ha? Na jalur, meunyo bukti nyang kuat, lumpu nyang kuat, na pengadilan, na sebagainya. Peue nyang jeuet keu beungèh geutanyoe nyang takoh hubungan silaturahmi, hana jeuet keu peusoalan geutanyoe. Nyang jatah hak geutanyoe, meunyo jeuet tapeumeu'ah, mangat lom. Hana lé peusoalan, ka seunang ureueng nyan, peue pasai tanyoe koh mat, gobnyan seunang. Jadi meunan lah kira-kira peusoalan udép. Jadi resep jih na mandum, cuman tinggai treuk tanyoe ék taamalkan ata nyan ataupun han ék taamalkan ata nyan.